Area tanya kunde Johnson ngorokwa mo chief be location ya Nyaura. Basirende nanyore report maambia yale goteba ngomongire nare osirira asemeti enyebere utararoka no momenyi gwekinyureke ekera banyene bachaiga barete complain eyo na ba advice banda babeke report police na inche no mugambione twaligie timu yache ground yaja go koligere likoranga report itwanyora no bumaene yale kwetera ase chinguru che timu itu atoma no mwasan chief na obatema utare compound yeyo ekene banyora ngase naro mongino yo atindekire basirende koikera bono iga ntokunyara goteba esababu yagero mongino yagatoka sireti obugima bwae na keri kiagera agasira na gotindekwa twatigeire serikali tigere eunenkia manganayo tumanyenga mongiranga kiasiriti obugima bwae na ndega ikirango anyway abonta tegotebanga kulingana no mubiro yegero twajorigereria no mubiro okororoka nanga konyo usarekire oene tigwange emeti enyebere yaetire ase bono iga marogoba ya bono mongino yo tari konyara kurusi gwanse ekiagero mubiro ekonyoro usarekire na ende etimu eri achire koru DCI pamoja na polisi baito koru centro ba advice ringa omubiro uyu nabo baisa gotwara some infections kiraba affect oko tigu goikera mambia digere experts bande bache baranyale go weximu omubiro ya senjere rengia utarete madharande ase bari barabe bakoyeshugurikera.